Iqnan khawf, Miqyaer sheuqghae naeqlaf-eu guiqlanq yawdzanr-euq uqmov, aqdui yawdaef yadaef-eu baqdanae, Miqyaer-euq guiqlanq huiqdui dui gar yawbae jaceuq ma. Iqnan aryamq heu yamq khawf Miqyaer aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu baqdanae, aqdui tiqkawv lof-aer yajoer lar nya-eu mirnae, guiqlanq zawr huiq mir-a. Miqyaer sheuqghae naeqlaf-eu guiqlanq yawdzanr laer aer ngae tiqjawr-aq, yawmuiq jawrshar bidov naeqlaf-eu guiqlanq, laqkhaq bi caer naeqlaf-eu guiqlanq, aqyawf-euq gar mrnya ni, aqyawf nan aqyawf sheuqghae naeqlaf-eu Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Yawqgar yawqnavluf jawr-eu aqdui aqkaq-euq zaqdeuq, Miqyaer-euq nuikhanr shir-eu, Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq-anr aqdui laejae-awr nae povluf-eu tsawrhaq deuq yawqghaq yawqnavluf, heu gharduq hawr-eu Yeqsur Kali-euq lafkhoer yawdaef maqdaef-eu aqdui aqkaqzaq deuq gharduq, hawr-eu Kalizaq geuf taq-euq khawf Miqyaer-euq gar-euq lafkhoer nae Miqyaer geufmawf-eu jeq-anr maqpov-eu tsawrhaq deuq gharduq, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq iqnan aqdui-euq khoertav keuvle taq-euq baqdanae, iqnan aryamq heu yamq-anr Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr geufmawf-eu jeq hawr-eu aqyawf nuikhanr shir-eu jeq aqjox-aer javla laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqdui tiqkawv lof-aer sharnoeq lar kar-eu. Jarlif-eu dawqkawq-eu lafkhoer aqdui maqur ler minav-aer, Jarlif-eu uqdzan iqnan maeq laer ghae dawq-eu uqdzan heulof taq ma. Miqyaer geufmawf-eu jeq, Miqyaer geufmawf-eu jeq laer aer ngae tiqjawr-aq, aqdui aqjox-aer daef-eu gar Miqyaer geufmawf-awr nuikhanr shir-eu la? Yawbae tiqdawq aqdui narhaq paq-aer ghae, sharnoeq paq-aer ghae dawq pyeuf mae. Teumirnae aqdui-aq, mirtsaq heu mir-euq lafkhoer jawrluf ngae, aqjox-aer pyeuf nga. Yawf-eu aqda pyeufluf-eu ma. Aqdui mirtsaq heu mir-euq lafkhoer jawr ngae, yawf-eu aqda pyeufluf ma. Teubaqda nae yawqha-euq zaq yawqha-anr aqjox-aer mrnaeq laf gar, aqjox-aer janrnaeq laf gar geufmawf-awr nuikhanr shir-eu nya. Nyiqdawq tiqdawq iqnan aqduimaf narhaq paq-aer ghae-eu, hawr-eu bawdaef-awr cu huiq naeqlaf-eu mirnae, shaqsaef mir-a laer aer-eu gar geufmawf-eu tsawrhaq jawr taef-a lor. Bawdaef-awr yawqjeq navluf-anr yapuq yamawr-euq mirnae, laqkhaq caer-awr guiqlanq huiqma laer aer-eu jeq-anr geuf nmr lor. Aqgeu dawq-anr geufmawf nya. Iqnan aqduimaf yawdaef daef-eu khoer-eu baqdanae iqnan aqdui-euq, aqdui yawdaef daef nyani aqdui-anr bawdaef naeqlaf-eu, khoer-aq, baedaef naeqlaf-eu ghaq, bae-euq yawsanr pyeuf-eu mqsanr-euq sanqpaq, aqkaq dawq nar ya aernar, mqsanr-euq sanqpaq, miqsanr-euq sanqma pyeuf-eu, bae-euq yawsanr pyeuf-eu Aqda Miqyaer mae. Teu-eu baqdanae iqnan tov-aer mar-iq, iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daefluf ngae aqdui yawf-eu aqda pyeuf-awr, zaq-eu aqda pyeuf-eu lof-aer, Miqyaer-aq mirtsaq khoertav kharjawr-eu tsawrhaq yawqghaq yawqnavluf-eu aqda pyeuf-eu mae. Khoer-eu baqdanae iqnan Miqyaer aqdui-anr geufmawf-eu jeq-anr, iqnan aqdui tsawrhaqzaq yapov mae. Iqnan Miqyaer geufmawf-eu aqgeu jeq nga laer aqdui tsawrhaqzaq yapov mae. Aqgeu jeq keuvle-euq maqkaq, aqyawf-euq nuima-anr tsaq-awr aqyawf-euq nuikhanr shirni yawdaef daef-eu jeq-anr aqdui yapov mae. Uqshoe aer dzeur yaf-eu lof-aer, bawdaef naeqlaf-eu mir-aer shaqsaef mir-a, aqma aqda-awr laer aer-eu jeq-anr aqdui geufmawf mir-a lor. Maqngeur nar bawdaef naeqlaf-awr, yawqjeq navluf yapuq yamawr-eu yawmuiq maqaer yawdoer maqaer, mirtsaq khoertav khar pyeuflar laer ghae jeq dawqtawvluf aqdui yamawr-eu mirnae guiqlanq huiq mir-a laer aerkhof naeqlaf-eu jeq-anr aqdui geuf nmr lor. Iqnan ngar hawle ngae-aer heulof ghae gar yamawr luf ma. Tsawrhaqzaq-anr Miqyaer nae, tsawrhaqzaq-anr aqma aqda nae bawdaef naeq-eu teu aqjox aer nga laer nar, nawq nae bawdaef naeqlaf-eu mir shaqsaef mir-a laer aer-eu tsawrhaq deuq myaqdzaeq gar yamawr-eu. Bawdaef naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiq mir-a, yawqjeq navluf yapuq yamawr-euq laer aer-eu tsawrhaq deuq-aq, ghawqmyani maqjawr. Aqma aqda-anr dawqdoer ngaeq-awr, aqma aqda-anr yawdoer ngaeqdav mawf-eu myaqdzaeq mae. Khoerlof-aer durni iqnan Sanqpaq Miqyaer-anr, iqnan aqduimaf Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu jeq-anr pov-eu tsawrhaq deuq aqjox yapov la? Sanqpaq Miqyaer aqjox ghae-eu gar nuikhanr shir la? Aqyawf nae bidaef naeqlaf-euq mirnae, Jarlif-euq lafkhoer 1 Tersaqlorni-euq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 18 lafkhoer aertaq-euq, 1 Tersaqlorni-euq sanqbof-eu yawhuiq 5 yawnyir 18 lafkhoer aertaq, aqgeu jeq keuvle-euq maqkaq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Yeqsur Kali lafkhoer nawmaf khoerlof-aer daef gar Miqyaer geufmawf mae. Aqgeu jeq keuvle-euq maqkaq, mirtsaq khoertav aqdui yawdaef daefluf mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq jeq yangae taef-aer Miqyaer-anr gaq-awr, yawmuiq jeq yangae taef-aer laqkhaq caer-awr, Yawdoer jeq aqdui-euq khoertav keuvle ngae, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq maqcaer nya-eu jeq-anr Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu maqngeur. Jarlif-eu dawqkawq-eu lafkhoer aertaq-euq, yawmuiq jeq keuvle-euq mirnae laqkhaq caer-eu jeq jav-eu lof-aer, yawdoer jeq keuvle-euq mirnae khawf laqkhaq caer-eu jeq yabi jav mae. Teubaqda nae, yawmuiq jeq keuvle yawdoer jeq keuvle-euq khawf, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nya-awr, guiqlanq huiq khof naeq nya-eu gar Miqyaer geufmawf mae. Miqyaer-or, aqgeu jeq keuvle-euq khawf nawq-euq navni jav-awr, ngar tiq ghaq-anr nuikhanr shir nya. Mirnan nan yagaq ngae, aqgeu jeq-anr nuikhanr shir nga laer nar, saqlaq tiq ghaq aer, ngaq-euq ghawrmawr-euq lafkhoer aqgeu jeq keuvle-euq khawf nuikhanr shir ma. Teubaqda nae mawq-awr jawrgar ir-awr nae, maqngeur nar saqlaq ghawq jawrgar ir-awr nae, ngaq-euq ghawrmawr-euq lafkhoer aqgeu jeq-anr nga laer tiqpov byaqhaw-ir mawf mir-a laer. Tsawrhaq tiq ghaq-euq ghawrmawr-euq lafkhoer aqgeu jeq-anr, aqgeu jeq-eu nargawr jav khawf ngeur, ngar nuikhanr shir ma saqlaq-or. Teumirnae tiqpov sheuqghaq-ir naeqlaf sher laer aer mirnae sheuqghaq-ir ngae, aqyawf-euq lafkhoer nargawr ghawqmya jeq anrluf gar yamawr mae. Aerkhawf Miqyaer-euq navni javluf-ur laer aer-eu dawq-anr yagaq ngae, laqkhaq caer nya. Teubaqda nae mirtsaq khoertav aqdui yawdaef daef-aq, yawmuiq taef-aer jav-eu maqngeur, yawdoer jeq taef-aer jav-eu maqngeur. Tsawrhaq tiq ghaq-euq lafkhoer yawmuiq jav-eu lof-aer yawdoer jav-anr, laqkhaq caer-eu jeq jav lof-aer noeqshaq-eu jeq jav mae. Uir-eu jeq jav-eu lof-aer ngoer-eu jeq keuvle nya mae. Aerlawq-euq khawf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer teumirnae aertaq, aqgeu jeq keuvle-euq maqkaq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Shaqzanq keuvle-euq khawf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Tiqjeq maqza-euq khawf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq laer aer-eu gar, iqnan Miqyaer geufmawf mae. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nya gar, shaqzanq keuvle-euq khawf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Laqkhaq caer-eu jeq keuvle-euq khawf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngoer-eu jeq keuvle-euq khawf ngar Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Heu-aq Miqyaer ngaq-anr bifnaeq laf-eu nga. Miqyaer-euq guiqlanq nga, ngaq khoertav heujeq keuvle-euq khawf. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nya-eu jeq-anr Miqyaer geufmawf mae. Yeqsur Kali-euq lafkhoer nawmaf nuima khoerlof taq-awr daef gar Miqyaer geufmawf mae. Shaqzanq keuvle-euq gar khawf laqkhaq caer-eu jeq, tiqjeq maqbaw maqza-euq khawf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nya-eu jeq-anr Yeqsur Kali geufmawf mae. Teubaqda nae 1 Beqtuvluv-eu sanqbof lafkhoer aqdui tiqpov par haw keuvlar ma. Gaq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Beqtuvluv-eu sanqbof yawhuiq 4, 1 Beqtuvluv-eu sanqbof yawhuiq 4, yawnyir 19-eu lafkhoer aqdui tiqpov haw keuvlar kar-eu. Khoermirnae, Miqyaer nuima tsaq-eu lafkhoer, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqha nae mr-euq yawmuiq jeq-anr ghoe-eu lafkhoer, sarjax zif-eu bae-euq yawsanr-anr aqyawfmaf-euq saflar anaeq taq-euq mae. Teubaqda nae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daefluf ngae, aqgeu jeq keuvle-euq khawf, aqgeu jeq-eu shaqzanq aqdui yadaq-eu khawf, Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer aqduimaf aernaeq lar. Khoermirnae, Miqyaer nuima tsaq-eu lafkhoer, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqha nae mr-euq yawmuiq jeq-anr ghoe-eu lafkhoer sarjax zif-eu bae-euq yawsanr-anr aqyawfmaf-euq saflar anaeq taq-eu tsaq mae. Teubaqda nae iqnan aqdui yawdaef daefluf aryamq heu yamq-eu lafkhoer, gaq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr nawq-euq saflar, nawq-euq saflar Miqyaer-anr anaeq taq ghaq ma lor. Aqgeu jeq keuvle-euq khawf ngir, ngar daefluf-eu Miqyaer ngaq naeq-aer jawr-eu mirnae ngar tiqjeq maqguv. Daefluf-eu Miqyaer ngaq naeq-aer jawr-eu mirnae ngar tiqjeq ghaq maqbaq. Aqgeu jeq keuvle-euq khawf, shaqzanq keuvle-euq khawf, ngar daqcoer ma, ngar orcoer ma. Teubaqda nae Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer aertaq, bae-euq yawsanr-anr aqyawfmaf-euq saflar anaeq taq-eu tsaq mae. Khoerlof-aer yawdaef daef, Miqyaer-euq nuima-anr tsaq-eu, aqyawf nuikhanr shir-eu, aqyawf geufmawf-eu, shaqzanq keuvle-euq khawf laqkhaq caer nya-eu, hawr-eu ngoer-eu jeq keuvle-euq khawf laqkhaq caer nya-eu, aqmyanluf Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq nya-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer geufmawf mae. Teubaqda nae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-anr aqdui yawdaef daef-eu aqdui-euq daefzir dawqtawvluf aqyawf-anr anaeq taq kar-eu. Arsaq saq-eu Jarlif-eu lafkhoer aqdui tiqpov par haw keuvlar ma. 1 Beqtuvluv-euq sanqbof yawhuiq 2, 1 Beqtuvluv-euq sanqbof yawhuiq 2, yawnyir 15-eu lafkhoer heulof-aer aertaq gar yamawr mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf nae mr-euq yawmuiq jeq baqdanae, aqdzawq argan deuq maqsiq nya-aer ngaeqluf-eu gardanr maqtsoeq-eu dawq, gardanr maqtsoeq-eu dawqdeuq ciqcurni pyeuf-ir-eu gharduq, Miqyaer mawf-eu mae. Tiqpov par guilar ma. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf nae mr-euq yawmuiq jeq baqdanae, aqdzawq argan deuq maqsiq nya-aer ngaeqluf-eu gardanr maqtsoeq-eu dawqdeuq ciqcurni pyeuf-ir-eu gharduq Miqyaer mawf-eu mae. Teu baqdanae Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer aertaq-eu, khoermirnae, maqganr-eu aqdzawq argan deuq ngaeqlar-eu dawq-anr ghaqler nyani, yawmuiq jeq mr-eu gar Miqyaer geufmawf-awr aqyawf nuikhanr shir mae. Jarlif dawqkawq hmq lafkhoer hawngae, iqnan aqdui yadaq luf-eu shaqzanq, shaqzanq yadaq luf ngae aqcawq aqdui-anr aer doe mae. Aerkhawf daef-eu saflar Miqyaer-anr anaeq taq-awr yawdaef daef-eu tsawrhaq deuq-aq, aqjox-aer pyeuf-eu garkawv hawr-eu aqjox-aer ghae-eu garkawv yawduq yawcir bawni maqsiq duq nya-eu tsawrhaq deuq jawr-eu baqdanae, khoerlof-aer ghae-eu dawq-anr aqdui yadaq mae. Khoerlof-aer ghae-eu dawq-anr aqdui yadaq mae. Khoerlof-aer ghae-eu jeq-anr aqdui yapuq yamawr mae. Aerkhawf Miqyaer-euq Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer aqdui hawkeuv lar ngae, Miqyaer-euq Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer aqdui hawkeuv lar ngae, Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq aqdui-euq khoertav aqmyanluf javluf mae. Teu baqdanae gaq yaeq nyir deuq-or, 1 Beqtuvluv-euq sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 15 lafkhoer aertaq-euq lof-aer, aqjeq mirnae aernar, nawmaf nae mr-euq yawmuiq jeq baqdanae aqdzawq argan deuq maqsiq nya-aer, shaqzanq yadaq-eu garkawv deuq-anr maqsiq nya-aer, hawr-eu bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-euq nuikhanr shir-eu jeq-anr maqsiq nya-aer ngaeqluf-eu khoerdeuq dawqtawvluf, iqnan aqduimaf-euq yawdaef daef-eu lafkhoer daqcoer-eu, orcoer-eu aqgeu jeq keuvle-euq khawf, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr Yeqsur Kali-euq nuima tsaq-eu jeq, aqyawf nuikhanr shir-eu jeq-anr aqdui pov-eu gar aqyawfmaf aqjox yapyeuf lar nga. Jarlif dawqkawq lafkhoer aqduimaf nar ciqcurni yapyeuf-ir taef-a. Aqdzawq argan khoerdeuq maqsiq nya-aer ngaeq-eu dawq khoerdeuq dawqtawvluf ciqcurni pyeuf-ir-eu gar Miqyaer geufmawf mae. Teu baqdanae arsaq saq lafkhoer heulof-aer ghaq yurgeuf lar ma. Aqdui-euq nuima shaqzanq yamr-euq lawr khawf, aqdui-euq lafkhoer javluf-eu maqmuiq-eu jeq, aqdui-euq lafkhoer khanqlanr paq-aer ghae-eu jeq javluf-eu lawr hawr-eu khawf, iqnan aqduimaf Jarlif dawqkawq heudeuq-anr ghoe-awr nae aqdui yawdaef daef kar-eu. Aqgeu jeq keuvle-euq khawf, Miqyaer geufmawf-eu Miqyaer-euq nuikhanr shir-eu jeq-anr aqdui zanya ni gharduq, nawr shaqzanq yadaq-eu khawf, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae laer laqkhaq caer-awq. Shaqzanq yadaq-eu khawf ngeur, Miqyaer-aq nawr shaqzanq yadaq mirnae nawq naeq-aer maqghawq-ir-a. Aqmyanluf nawq naeq-aer jawrluf mae. Nyiq, aqgeu jeq keuvle-euq khawf, Miqyaer-euq lafkhoer saqjav zif-awq. Shaq-eu zanq-eu jeq keuvle, nar-eu gawr-eu jeq keuvle-eu khawf, aqmyanluf saqjav zif-euq lafkhoer yawdaef daef-awq. Naqba smr, yawqha-euq saflar bae-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr anaeq taq-awq. Miqyaer-euq navni javluf-ur, aqgeu jeq keuvle-euq khawf. Teu-eu baqdanae, iqnan Miqyaer geufmawf-awr aqyawf nuikhanr shir-eu jeq-aq, iqnan shaqzanq keuvle ngae, Miqyaer-anr jaceuq nya-eu hawr-eu aqdui-euq daefzir-euq lafkhoer saqjav zif-eu jeq-anr Miqyaer geufmawf-awr, yawqha-euq saflar, yawqha-anr baenaeq laf-eu saflar daef-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr yawqha-euq saflar anaeq taq-eu jeq-anr Sanqpaq Miqyaer geufmawf-awr aqyawf nuikhanr shir-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu khoertav Miqyaer jawrgar javluf tsawrhaq nae noeq ngae maqdov-eu laqkhaq caer-eu nuisar of guiq yawqjan yawqghaq yawqnavluf khoertav keuvle luf-ur laer arsaq saq-eu dawq pyeuf ma. Guiqlanq huiq ma.